Ah, por favor ya dejen de atormentarme, lo admito, me dan miedo, déjenme. ¿Qué nos dijiste? Solo eran unos güeyes deformes maltratados XD en vez de dar miedo dan risa, jajaja. ¿Qué? ¿Tuviste una pesadilla? Si eso era. Yo me soñé que estaba en la Ultimate Custom Night. Pero ¿qué me has dicho? Estúpido. No te preocupes, acabaré con tu sufrimiento y el de los demás, así se quemarán conmigo. Lucky. Lumpy. ¿Dónde están? Oigan, ¿qué hacen viendo? Ayúdenme. ¿Qué me hiciste, Alfa? Malditos, ahora los mataré a todos.